Игорь Вовина Ирина Христофоровна Балдарю, Хабаровский крайдо, Охотский район, район, поселок Арка горбудут. Би оролчумҥа семьяду Балдарю, Кучукан хот бисем, Амалгат, таракам тек омукканам аттам, тек би ньакаабый тикэҥэнниди тарак мут уже ундула гургавчиддем нулгарив аймукаандалы чугайгарбын поселоктула тарак дьормертунган биорол муралчимга бисив гургалдарив ала быйтыкиҥэнниди тарамян ангани бы доҥҥала бивачиддив таракан балдарив хуралби хахарби мурал муралди Ватуникан поселоклам гарарап таракан битек уҥастиддем школала ири уже ади дьапкан ангани ойден гургавчиддем школала школага гургавчиддем кучукла тала би фольклор авади фольклор бу уҥнам Бойдым, коҥаалду хопкуйдым. Аха, таракам уҥастиддам. Умтичаан гербан ансамбль бис уҥню. Хурал хаарба кучукарб таракам или мут унгарарап конкурсла. Хэжэ дьон туралба авадич бутум бутуман авадич хупкуткарарам хупкуттам Муттулла оскуолала адюкун хахан тараҥатта бутун дьоня хаадеттак да укчанмайтта аводи астан дахара он гонючи гоми не владеющие эвенским языком дети гоника таракохо уҥ бый тарав маргаттана маргаченни авантуранни атил хаара харба хуккутне хо уҥан таракам аты би хаҥаан ноттым тачыкаан хаҥааныҥ муҥалысан бисе бимэнкан аявника нуматтуҥ оҥҥоттум хаҥанноттум мастерица самбиса бимэнди мэнди бадялди хаҥанноттум кучукар кучука маснантага Арак дугулин яукчанди марак уҥан ньолтан урум уҥа мутне абасал ньолтан уҥнаттап касапи ньолтан тыгуоттам ньолтан нуклавайттам гойдикани таракамарак эрак я руктел бисээдитана инга араккыл хаажайда вот арак мут як календарьгар буолаттапти арав аррочем традиционный кэснереҥит Би оҥдула родовой роду киалыгарбын Хабаровск арка аркадук вот би ылыкастарав хаара эчу хаара тарака волга мири би роду роду иррочен гоника киалагарбын гонит Хабаровская инга авасам тараки жалми вот Нян якам ывыди бу ывыди фольклору хопкуттам аха авадич фольклору хопкуттам мут якутскалла амгарарап таракам мут лауреаты гран-при гаритан оҥоч аха конкурсла Тар ывыди икэл бу хопкутми ирек икэл бу кула аявак икэли бу ирек ирросин икэл би икэл банку бакат банку кунга икэл банку икэл эсне кунгал кунгал икэл ба ха ай чунгойт гавайт уммут хопкучойт тарав фольклор дуг я хопкут карас би хэжав нем немкар бу жон турал бу мут хо хоя умдула конкурсла. Унитен конкурсла таҥнитин таракаммут уҥнат я гонжим призовой место угадит таракам умнит и вот. Ирина Христофоровна, аля имекон улуслан ывыдиш ял оралчымҥал укчам хара Ахара оролчымҥал хара дьиҥ хагдаҥчал таракамна сехчен куҥал ыстан торыбат. Ыстан да хаамамкабат. Мут хагдиҥҥын. Оҥол мут ывыдив тораму тек барибыттан. Мут ыла мэн дьуудуй укчанматни аматнён эннетнур укчанматнан аха нун ай бичебимче. Кучукараптук тиир би кучукан бисиду муттула авади стадала вадитекте укчанмат карарт. Уңдула десатла чылтиникайра. Кучукарапту школала хириди таракам нюча эсаптаутал карар. Яугонне тарак бу, яуго сесум тарак тук мут ангапты нюча дети хупкенерер. Хупкуткерер. Оны оңунгараратын авадив торому муту унгараратын эдилла торыргар гонит. Таракам мут ями авадич торани муту жарганнигу яннигу гоникан. А нюча дит ньоха дит нюча дит торары гонгарарат. Таракам вот. Бите гонча бимчу насахча дула арык мут арык тек олоҥхо уя амчасын хаатахай ибгэ хайке арык авасыл дубут мутун бутунжер авадич икаэтте хайдайда бут инга тарак хоай буй мырган тукхакт а инга хая улусаддук амчаларак мут стой бишо орити хоай оролти де бисе мэр укчен маттеп хэжаваттеп икаамет я инга инга хагдингаламчал хоай таран хоай ибгэ би хокна э хокна инга инга тарак тек мут ноңордутан тарап гамна ганнат хупкуднат ноңордут эдэн барип инга инга анна тачина инга тарап би хокна хо ай чакорiji ара аймукон тоддукам нити мутунжуно очуккан чакорiji ма укчан матта хоай а бикучукар арак унгал хо ай би ара куят ми хо жong чират кучукарап тука чиккан хорал жибодуникан хукпаникан адан тикрагоникан учиватте аттала түрүүнэ диди хулламна диди ала или эти иттон эдан унгна коникан мара умкара ай ипкерек ай кесни Инга баттачмат баду нол гавайтникан хай бисинче битаранги галера галавайттем стадала хором суттем холлоттив гявана хай бис айге орол бойттиди галеника инга инга галеника инга стада инга Хабаровский край мут инга быйдуту талла мут оймукон он Хабаровск ага оймукон он Хабаровский край мутту омотту ора перевала чагда ора талбаста бу би адида жоракан халлотту муралди халлотту бу ман жал би бакалдамат. Адыкыноч. Итми хойыбга куякайкегоникан куңалбо итчиге нуггаваттиватан итми хо айдиватти куя Жоңчивайтантар о би кучукан бисидида тачамадан нуггават карарам гоника. Тек би муралкан отми тек би мурал муралчикче ликосчи жайнет литаляллайтты. Аван оралчым муралчым аша гоника нини жайнетти. Тарапта муран мурам иргатти бими имбир донгала бивачен. Бивачинна, бивачиннам, ада галаваттам, гургадum выходной галди о донгала холлат холлат литали. Ай. Омон ягонжым омон места досам уңы тыгытчөт. Илал хорроттым гаддон илал икавайттым илал холлотникан бакалдамачөттüm. Нюгаватти нимерди болта. Инга, инга. Аван нимерди болта шабими. Ичин нюгаватти галанми. Галами буюңметтен оман оңдула. Би ата би атика ngoай кесни нонгон мину оңна нуталла. Нонгон мин тикесни явдасни гават. Или алхадни де или тали иканарам гоникан хорру холли го. Атика. Марина Христофоровна би ян я хи этно фольклорный ансамбль Долгунчала икевренди голи. Картугули нуктенжинди. Би адиангани отня. Надан жап отни ангани. Ангани отни. Тала помню. Ирил Зинаида Платоновна ним махалдан мачни умме оксен мати таракал нонгон гон мин текили гон гада ида ко гоника таракап тарап тебе хо хонгна я гонжим кайнели хо нонгон ачо диван тарак хо хоя хача Хоя харис хо нонгон хоя харан нонгон арин авас аван оңо фольклору обычаем бутуман традиция харин Хи нонгон дукуньян хоя. нонгон дукун би хоя ха умню хоп куттам но хоп куттам нонгон дук нонгон мин хо ай хоп тарака Нонгон тар чена аван бинин жули наван томални жули чентан ябда тар хоя букчен чажин голи. инга Тар укчентан ман хинян коңалду. Тарау Мен коңалду. ма мен куңалду инга Ченник. би надан хотолкан бисем таралды омон оңа нокал бохой унду мен дукулык тарang гонди жайна хида тарак ансамбль оракас бисни мен ду кала гарбан ансамбль ка бис тарау мен нукал би бутуман хокку вайт мика вайтта жон туру вайт хокку вайтта Хи он жонкасан нерак ут аван мумиран тораман торанни жугидан жугулин он жонкасан як тораму турму хуппут хуппут мынат ай эрак мут тораму барижипку алтаватчипку. Те те аич мут мадук маргандук мандук мявандук буя бутуман боракат тек кучукараптук курак таркамата атан барит тек ачыккан чакубди ачыккан бакалдаматми ачыккан насактар хурал би бутуман халбатникан буя учукамина Hoyo, hoyo, inga, ara kunga, a yakane natan mutu umje mesai jenggonya kan ta cuma natan gona, halbat mi ai, halbat mi. Tara kamu koka kuyetin, kunga. Tachin bisin, tachin unga jodda gonya kan. Tara ka bigonche bimcho, man tora mi ajalda, man tora mi ayawalda. Man tora mi ajalla barit barit gonya kan. Аччантакан Марина Христофоровна инту чантамусня кумаракуда жондамус он эла эмекон кафчири жугулин Мундуламе дьэнте канап гарбил дэнэ салкан бил. Гарбили, айш гургавчили эдуктатиласки ян куалду насакчарбу Әлжеттік.